Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakitak akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, adyak kayat nga agdaton ken kaday di Carlo. Ni tatang mat. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, ka nasingpat jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day di aklase ti tao. Awan tinasayat ang masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay na iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaw ni tatang mo, nga agar-aram kan ka day Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan ang naragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan ang makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito'y lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag ka nun ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rodket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no adda makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawit ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandani kan sumakay ti barko. Jack imbagbaga. Noumay maninday di nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusak ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day di tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana. Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso. Nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kaday jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manay. Maya, bagamamot di anak mo. Tapaayan nanday di Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaran di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng. Anya ko mati maganab na iti day di tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't makita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na. Amu pa'y ngay.
Ang mga nulumanglangan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid di ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho at tao. Agdataton ka di day a Carlo Kenken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon. Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawan. Nagdaton matkan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak ka. Saan ka di nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali apagilyan. Sapay mabayag sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang, nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta, nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurno nga para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyang tabakita kaon. Ure addan idadyo. Ubing kayo pay lang, nanang. Ada ka madgaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag ngay paghak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat ko nga wisan. Ada nga min napatag ngay paghak. Pangasim. Napatag unay ti ibagam. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatagla unay Wen, ngamin mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagakkan ka ti amin, no apay. At pagpakasakan ka. Tatinasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan? Sumakayak ngaminan iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga ta siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen, nga ar-armom kano. Kayat nakan asumbatan. Kasano asumbatan na, kat jakmat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jakpay kinasasao. Diyay ka di blandi ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jaket ti kas jaklasi ti babae nga adda tatu na. Awan tupay tato, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan ti ragsak na. Apay na isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay? Damaga kumaangam agkan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslawan bibiyang na, no ada makakita ken kwa na anakaraguragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana inlove. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon amapan iji balayda Anya,
Ay, sige, panawan kan. Oh, ningata, Carlo. Ha? Saan ang mabalinda ito Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka din o naragsaka? In love ka di? Sikretok mat Manang. Ang mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano amamuan no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag, tanagranata dito'y dalan, si ka Norma. Adda ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't kula nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagturaid nga agaram iti anak ko ti anak mo. No kasta, anak mo ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan ayat munti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi asikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mau tay sutiag pilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbaga ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi tabanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di taagimpan ka anak kaw. Dahi ta talaga ti ramidag nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay ngamin dito'y balay idi kalman? Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung ngamin papanan na. Iso asaanan ang naturog. Pudno nga tatibag pagaday to'y nga Ellen. Anya ti kunam? Diyak maawatan. Imposible ngamin nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Kasano nga among adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga adda na panan na. Hello? Sika ka di daytoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakadayo kami. Ang mga nudjakon makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uray da kayo matdita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si kangay. Uray sa dino tayan ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanat? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na ammo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad na ti amin, tapno saan amamuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrubuat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Addaman gayam damagat, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka di nagpakadakan ka amapan kamin iti Pierre? Ada kami dito kinigayem kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Liklikam da dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukuhan. Pagkunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idida mo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iji balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyakan mo. Basta timawata kat ulbut da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di ka sasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan-ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karo ba? Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan-ayat mo? Kuananang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayo. Asino ti kaayan-ayat mo? Ni Carlo. Oh, amom ka di ti bunga day tanga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinungbatam adagos. Kaya't ko ang makasarita day Dia Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya, may sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubwat ka din ti barko ang nagluganam. Wananan, cargo ship da ito'y barko ngayon, mita. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilyan. Amangan mat numapan kayo kadag iti pagilyan nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ang mairaman? Ta saan kami a soldado? Uray saan kayo a soldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kay kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, ingkami kadagiti agkasapulan. Amangan no, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, ah. Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday ta ti aramiden mi, kadagiti kakadwa. Malangan din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kitaon dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikaganti bapor. Uno yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano nga'y amasida, kat awan sang ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yung tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla.
Manuway nga oras akastoy nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko na maa. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang nga, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad a bagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay kat ada sumungad a bagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti araramidan na. Imbag, tanabayagan na sa ngayon imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilyan a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay? Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam day a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangag ko nga ron ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka di ti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pa'y lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? Wen no saan lang ti sungbat na? Tatang, Agsarsarita kayo kadipay? wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abastede mo dayjay tawan maganab mo ken kwa na? Lading itak tatang. Ngumsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Ang mga no kinabawan lang ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Imbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Hindi imawag. Ijay kanumat Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak no kung kunadala nga may sasiman ti anak mo. Ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangaming ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka di ti rumuhan? Mabalin, ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita asideg. Diyak pa'y nakit-kita dito kahit. Ang agalwat ka, bro. Ado di tati babae, ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sakadwata, ang nabayagan asiman. At dapay ka nung nakala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Ay, sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak lang dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makitkita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumustaam to ni Carlo no sumangpat ha. Sige, bayam taidanon ko ti pakumustam no umawag. Balasang kaw.
Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta. Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa tius-usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay ni Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo? Dinamag ko lang mat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo? Mangnamnama ak manang. Ngam, kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pag ko na amat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka diti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Sana bale, tamam mudak ijay. Makunagak matno ko. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayim ko iti unod ti post office. Nasapa pa'y. Ni, mapansamot iti siyar. Darasak, takitaak tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko iti bag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasamak. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siyak nga rod. Inawagan na kakadin ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakan ka iti post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang kao. Iti post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Isukuma ti mapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang kao. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulaan yan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang kao. Asidag mat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kano matan. Anya? Agpukaw, ti maipawit? Mas daaw nga ro dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Day tangarod mat ti atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang mat na dya, Carlo. Saan, Tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma?
Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office at daka di milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, nang nagtina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na amatagikwan ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office at daka di milagro ang mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasanungay amaamuam? Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga danangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapnusan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nan? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta mo ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman iti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abahanag. Rumbang lang at tulungak, tagmay-may samot ngamin. Diyak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kayat kukan ka. Alang Rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanamon anak ko, nakarubwat ka man. Mapanak pala ije balay da nana Norma, nanang. Innak man mat kasarsarita, tagmay-may sa ngamin ije balay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten, awan mo't aramide mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo ti ina ti kaayan-ayat mo. No siyak ti agmay-may sa diti balay, ay talaga kasapulak mo ti kasarsaritak. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga nang ijayak amangal daw. Makipanganakon kan kwa na. Buwan anak ko, siyak tun ti agluto iti pangaldawan mi kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama.
Tanay, mayat, tiinit na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yung. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw, kau no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kau. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbaglakit din tayo may kabalasang kau. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat ati katawa. Makaagas iti iliw, nana. Ay, uwain balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Asino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa, madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo, kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayam. Apay anapanday di ababae iji balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di ababae. Tapno ibagakan ka manang Rona. Dinak pa'y lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijemot balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisam mat. Apay, no imisam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, anda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanong dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar, nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Ay, naitinagan ti dadumang angkla. Si Martin agpwesto ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin apumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y matngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kasto trabaho tayo. Una, ngam adulat tamat ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kao. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang kao. Wanana, numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ija balayaw nga umay ka ditoy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang kao. Agda naglakit day no di na amo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit at daluyong iti barko. Ay, una ron. Iswarong bangla ay. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti siman. Maitinag ka. Nukas diyang anda peligro. Kas iti bagyo. Kastoy gahem ti biyak ti agyan iti barko. Tilaan pagamkak. Kat dagiti perata. Nanruna dagiti nagalagas. Agdang randa. Kan agtakaw da pay. Alaan dati kaya't dangalaan. Saan tayo umit nga rin amin nakigubat at madarmas tayo? Tangkar mo't ti ayan tayo. Kasla diyay na ipadamag itinapiit. Nganda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, baga, pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan.
no asino ti magmag na. Si kamot gayam, Alice. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak, ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang petang. Awan ni Carlo, taadda iti sabali apagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali apagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sabali apagilyan? Kasano nga ammom? Ang kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Na ilanad ijay tinagkapwan na apagilyan. Oh, apay pa ulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayan pa pa na. Oh, apay ama ikulkulan ka, anak. Kwa nanang, idi nga nagsabat kami kan ni Ellen. Imbaga na nga amunang adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Imbagayo ka di? Saan man? Ang apay nga amuna. Saan mo samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko nga akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Abangan no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kaslakas ta nga rod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Nana, madamag ko man. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan? Awan mo tinangibagbaga ak balasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko, nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako, nana, asyak ka no, tinakamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na ti impawit ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali apagilyan, tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak, ngam awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. Di nakadano nakijay post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak ditoy. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iji balay. Kakaasim at ngamin. Si kaman ti agmay-may sa iti balay mo? Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatagkan nyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dayta. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain.
Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit ni timang lapad, matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo amaw dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo amo ti panunot ni Carlo. Lalaki day jay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nang ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, aguri ka. Anya ti makita iti basuraan nyo. Apay, anya ti dakdak manang Rona? Dayta dyan nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasanong adda ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas anapauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, kanayon amapan ni Alice si Jay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti matayan da Carlo. Madanaganda. Tanapig sa tibagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw. Anagsabat da Alice ken Ellen. At danadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Nuapay nga amo ni Ellen. Nga da iti sabali a pagilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta kinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasanong adda ditoy? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaong. Aguray ka man takita ka na imbag. Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang kung na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na laing. Magitlaang. Ay, kaske. Napannalat ta kinita. Isuday doy ko naktumat. Kasano na alam? Ay, diyak mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbagta na sabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen. Anya ka di dayjay, manang. Napanak namin iji balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakon kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, ladingit at tinapasamak. Ni Jack mo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan mat ti basol mo iti napasamak, manang. Siyak nga minti nang ibagakan ko na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona?
Ay, so ti atap ko. Nga adda na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Asino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Ay, sayang lang aming tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayaw. Naturad anang aramid itikas jay ni Ellen. Ay, adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamomon ti ka mabalin na. Makapadismaya tikas jay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta ta signal, umawag ka kadangos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano ka napasamak da ita? Saan tayo nga amo? Ang amtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Iso nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Iso anawaya na kaunag. Mabali na kasta. Ang lipata mo dahil ta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakit dita into nagbakasyon ak ton. Nagkalay satan. Adakan ka dahita. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na mangikalay sa ken ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Iso nga raod nga ibagbagada as siman luluko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot na singpot, kan nanakman. Makita Awan kahit panagtalak ko iti dayjay asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalak ko kan ni Carlo. Sapay kumaa. Nang runa kit adamit itsura na. Amangan numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panangibaga iti mabali na mapasamak. E di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada kabaalan na, adamanan maibagam. Nawada ngamin ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyan na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang iti materyales. Patapkalan nyo. Kaya patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan. Tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak. Mangkita akaw kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice? Waan anak. Nasingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti na duma? Nalaing ang agpilya niya, nanang. Isong agpada kayo anak patag iti biyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaurno, tada isagsaga na ak. Sa bagay, numabayag adita ag bakasyon. Mabaybayag mo ti itad da bakasyon ta.
Makaurnungak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadiagsapol iti sa balay. Iso tinakariknak iti napudnong ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti may bagam ita. Ang no adda makita man na pimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Ang mga no makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak kaidda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, Nana. Ala, agsubli kayong agad da. Tainak gumatang iti agas yung. Jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tainak gumatang, Nana. Anya ka diti kayat yung akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batla nga makapangaan. Masapul amangan kayo, Nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naimpaglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Ne, apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ro tayo may di tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Sana masapul ang mapanpaylaang iti doktor. Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko ana lang si kakadiday ta Alice. Awan mo't sabali ang masabat ko. Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot ti aglawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka dita balay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarot ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tadapay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, kasla naman ang papanam anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rod. Ay, pagmadyan na ti agmay-maysa. Mala, inkangarudon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, wala anak ko. Talaga narigat ti agmay-maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Agoray ka man, Manang Rona.
Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot anakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan. May sakamot adang nga. Napidot ko kunak langarudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar aramid iti saan apud no asarida. Pudno ti imbagak. Ha, panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ijay dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sabagay. Sige Manang. Mapanak pa ije balay danana Norma. Aggurigur ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka di ti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasum kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. O na yan, Nana. Oray asinumat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Tagmay may sakayo kat ngarud dito eh. Adamat, dagita ka aruba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimbay. Ang mga no di damat mo ang masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Inton naan anay, iti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materialis. Day ta nakalista di ta insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo day ta iti paggatangan nyo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dyan lista mi dyan. Nagdakala na balay. Tapnoad dan to pakaangayan ti resepsyon ti kalay sami, Nanang. Iso gumatang kayo, ha? Wan anak ka. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay witalawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel, nga da iti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatak nga ron da ito'y, katindanon na kani Alice. Kabayatan na, imandar ti kinaawan pa nagtalag, nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo, ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo italawas a napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan anak, nagadumat dyan listam ejay, nagdakalan ngay abalay. Tapno isun to ti pakaangayan ti resepsyon ti kalay sa Nanang. Iso gumatang kayo. No iso ti kayat mawak, matong pala. Agyaman ak Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, nagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di Nala, wala da kayo Nanang.
Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistak laang ngamsan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y matagawad. Madamamot gayam ti lutom anak ko. Wananang, apay nga damaangot ko nga agat gas. Kitaam ang mga na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mo't nanang? Kasla ititangki ti LPG ti paggapuan tinaangot. Kitaak man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Harayaton na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hanggang kitaam ti anak ta. Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakiktot siguro. Ay, naapgas laki di ti rupa kan ulo na no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta. Itayo ni Jailugan. Darasam! Darasam! Mapandayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayong tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sabatat na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti kuna ti doktor. Normal ka numat dagiti vital signs na. Ngam, awan pa ila ti puot na aging gaita. Sigurado anasinit ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti tsura na. Nalaad taon. Day na ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Ngamita, napuuran ng tirupa na. Anya pa'y itan ti masakbayan na. Sigurado laki ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka dobli ti sa amarik nanto ti anak na. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisin anto ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglita ito na ijay. Inton maikat ti benda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglutluto nga rood. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na no daan ti tangke ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga rod isumot lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay nanay takisang kay bilin ti anak ko. Maday tidaan at tangke ti LPG. Saan kamin to nga agusar ti kasta? Agusar kamin tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayaw, no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananan? Naaksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta ita ni Alice? Idi na pa nakidya ospital. Saan amatagtagari? Nabingdaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagag anak ko.
Kayat mo ka di pa inialis nga uray 5 adaan. Oh, apay analiday ka, bro. Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Kat, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda duma pa sa ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimod ni Alice. Sigurado analida itaday jay. Ay, lakit di No siyak ti mauram ti ropa na, ay, Jack Maklon. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mo't itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa iti planom, apa nang ikalay sa kankwana? Anya nga tayo tan titsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado ka na pimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Addan namnamak ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpot ni Carlo. Aramidek ti anyaman apamuspusan tapno matagikwang. Kayat na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanyak. Napintasak. Ngam iso, 5 admeten. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot, tigasgasat na pimanin aya. Dayjay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag ngagpay so ti balay. Madisgrasya pa'y. Nanang, mapayakas to'y tinagbanaga. Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado langkit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Awanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanay. Saan ka unay ng agladini? Agpaimbag ka, tapno makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo ti di ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabutbutang kano ti itsura na, kasla al-alya kano. Kastangarod ka no. Di na kano kaya ti makisarita iti ore asino. Kasano ang makisarita, kat kabutbutang mat kano ti itsura na. Kasi mo't. Di na kano kaya ti sumango. Ni kanunanang na ti makisarita. No adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Sobra ka mo't. Apay nga ilyin pa'y timbaga? Saan kit din? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Dahil ti imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano naingpisatela. Wan anak, ang mapanak pa iji billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akal ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa ikit din kanina na Norma. Wan narod anak, ngamday tangamin kano ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige, nanang. Inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Nagapoak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamot nga awan kwarta tinagpatulungak. Basta awak nga rod.
Tanabayadan mo tan tibil tayo. Sino tinangbayad? Kunada mo't ani Norma ka no tinangbayad. Ni Norma. San ka di nga imbagam nga isuman ng tigimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknaak nga rudan iti bain. Maamiris mo mo't siguro itan. Amadi ti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibasit ko. Isong arod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan, ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo, no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasimat. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ngam isong. Ay, kita man lata tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na agbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasat. Da kami tinaisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samutan. Ngain na po ito pa'y nga isakmul mo, mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siyak ti makasipaw. Rumwar kamot aalis, at akal at tamot dito silid mo. Diyak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto. Diyak kayat amang gaganti pa ng katawat itaw kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kad saan mo unay nga ay ayon tabagin? Anya pa'y lati serbiti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikrik-nam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikrik-nak nanang. Nangro na numalagip ko ni Carlo. Nangro na gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidak anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikrik-nam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ang saan tayo anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na-i-deliver tayo, a gasolina? Wun, bro. Ay na, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurada para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Bro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo ang nag-deliver.
Inton makawid ta, anyat kat mo. Ninong kay ti kasar ko, wano abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na, tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibak kan ka, bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininaw. Ay, Ay, sikang rodin ati bisman ko. ay may mayat pay. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak aninaw. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wen nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy. May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaad ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Sus, di mo pala masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddakan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagain anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanaga na kiti kasasaad ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amangmangan? Sangit asangit. Kas de lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay silid na. Andingayam. Kastamot ti araramidag. Barang iti panaglabas ti panawain, ket maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. No apay nga iti pay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agat gas. Idi kwan, biglamot ten anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taada na tangkay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tangkay? Andatan dito'y Manila, bro. Apay kasla da birbiro ka. Kita man no dapay diti ti sigod agayem ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam dayji a doktor? Sigamat bro. Apay masakit lang kag sapul iti doktor. Ah? Ay, wala niya. Sige nga rod, bro. Agsina tapay dito'y, tadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Tag sublita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kan tong ha. Isagana kung ti panagkalay sa mi. Wun, bro. Umayak tulat tayo balayo. O sige, namnamak day ta. Nadalugan ang nagsardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawag. Adumat akarton tiyul ulog ti lalaki iti jeep. Nakatalikod dya maisa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Si kakadingag paisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong warat asurprisain. Ay na, si kakit dimot anak. Naglaing ka amang surpresa. Anya na kita nakakartaon. Agdudo man nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kanong agsangsangit. Siyak timang punas itilwana, nanang. Maibagam kadipay dayta, inton makitam ti kasasaad na anak. Urayan niya pa iti kasasad na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwa na, nanang. Amangan no kastalaan ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka diti indagas-dakan ka? Adamot may nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na.
Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ati sumaruno ang mapasamak. Manang Rona, anya ka ditilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan ka. Panay stateside mat at chocolate. Dilata, kan sabon. At dapay kapi akong dadumapay. Amangan no siyak ti kaudyan ang maikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di daytoy nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Ng madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara na mangkita? Alice! Rumwar ka dito sa lid mo, anak. Ingka man kitain no anya tilinaon daytoy karton. Kitaan yun, atatang. Makaamo ka yun. Lukatan yun, anya tilinaon day ta karton. Saan ka di akasta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram metan tilubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Gusto ka di tinangag ko, anak ko. Mapanta makisarita kada kakakanor. Wen, masapol amaya po rati panagkalay sami. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makitam ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kay binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbur anak ka anak ko. Mala, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanor. Na, Norma, kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Aday di silid na. Di na kaya tirumwar. Ay, agsasarita tayo kumakadakakakanor numabalain. Ay, apay kumaasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Pagyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak barok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Pagyaman kami manen. Anak, lukatamtiri daw ti kwartom. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradong akabutan nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Idi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Andan nakasarita ka, doktor. May sa a plastic surgeon. Isubli na tinapuran a rupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayatan ka. Ket awan makalapad iti dayta a panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamag nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Tapay ka no. Anya ti panggap day a Carlo ken ni Alice. Mapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa day ng Alice. O na yan anagsin aw apanagayat dayta. Oray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapad ti panagayat ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan day ng Alice. Napuuran lang arudun. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon ama di ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti mati akapanunutam.
Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpay so ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ta ti operasyon na may sayang kat kini Alice. Ay, sapay ko maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No, maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka tamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awag mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Da kayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? Tasigaw nga datang tangig ko. Nauray sa anak mo tabaknang. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa tao? Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mabati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagait ken anos. Kan, masapul mat nga ikamang kanyapo Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga nusa na maisublit tikas iti sigod. Kasta aya, ang kunam mo tanangala da iti kudil iti taduma apas at ti bagina. Uwan, nana. Ket isumatin takop da iti rupa na. No kasta. Magano malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na, nana. Kasta aya barok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayan mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, addamanen benda na akas idinauram. Tatinakupan da ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor, amo na ti araramidan na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Ket ipagnatan ti papeles tatagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarihig, pagserbian ka asipupuso. Agyaman ak, sweetheart. Ket kasta akmat ka. Agawid tayon, tay sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagit tinagnagan, dagit agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay an nauram ti rupa. Isungurot ti impalak, talagpaarami dak iti sampel. Kitaam. Nagmayatan nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailan at apet siya. Sikanton ati mangilanat iti pitsa, sweetheart. Sige. Ayatan ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta itaalawas ana pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.